Pakistánor zeggúa armi jenerel asé, ibáye Amerikar negosiyéconor hotá loiyóre Tehéranor mazé giyé, Amerikar loiyóre ammáttu cántir dhil goríbolla bóliyoré. É sular mazé Irane bílkul kensel gorí félaiyé. Irane hoitó saádde ki, Amerikar loiyóre foóila Iran loiyóre zeggúa dhil óiye, é hotá motafekore ze hodún wada goijjíl íin fura goittó hoó. Tói tarfor añára ítarar loiyóre dhilor mazé lamiyúm de. Noóile ítarar loiyóre dhil añára honóttor mazé nogoríyum. Iín hone hoitó saádde yá, Iranor ze hodún IRGCr hókumot asé, zeén néki Muhámmad Bagir Golibaf, Iranor zeggúa president asé Masud Pezeshkian, Amerikattú ítarar estailó bodola foribó, ítarar hotár thunó bodola foribó, ítarar adotoreyó bodola foribó. Tói tarfor añára Amerikar loiyóre, United States loiyóre dhil goríyum de, noóile nogoríyum. Eén hoiyóre hotáre rijekt gorí félaiyé de yá. Asim Munire boóut buzáibar kucíc goijjé. Asim Munire hoitó saádde ki, yián zodi nogoródde óile tuáñraye duk faibá, US ó duk faibó. Tóile dhil ibá zodi onorá ammáttu goríbolla bóliyoré báfodde óile, onorá cántir hotá hoibólla bóliyoré zodi ammáttu redi ódde óile, tóile duní torfor maincólla bóliyoré cánti óibo. Tói é sular mazé Irani ze hodún lidar asé, ítara hoitó saádde ki, añára Amerikar loiyóre honó hálotot dhil nogoríyum. Ítara dhilottú bar bar neeli zagói, ítara vaiolecon goré. Etólla US oré agottú lótiyoré uún mainto hoó, yar age ze hodún añára dhil goijjílam, ére ze hodún corot accíl íin, zeén néki ítararé añára 300 biliyon thiañ nelai di félaito hoó. Yárfore añárar ze hodún thiañré ítara kobza gorí raikké, 120 biliyonottú aró becá-becí thiañ, íinoreyó nelai di félaito hoó. Tói tarfor añára dhil goríyum de. Tóile Iranor zekkán Strait of Hormuz asé, yíanottú blokecottú taráre zaito ói hoó. Strait of Hormuz añárar uore ei diyoré. Tóile éilla óile dhil goríyum de, noóile nogoríyum. Eén hoiyóre Pakistánor zeggúa Field Marshal Army General asé Asim Munir, íbaré rijekt gorí di félaiyé. Hotá nohoiyúm, eén hoiyóre Iranor torfóttu. Cúkuriya, aijjar vidiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.